Bonjour à tous et bienvenue dans un nouvel épisode des podcasts des bibliothécaires. Aujourd'hui, une lecture très classique puisque j'ai repris mon exemplaire des Contemplations de Victor Hugo et j'ai eu envie de vous lire du coup quelques poèmes. Alors je me dis que le bac français approche également et que j'avais envie du coup de partager avec vous une partie de cette œuvre monumentale que Victor Hugo a éditée et qui rassemble tout un tas de poèmes et tout un tas de périodes de sa vie. Puisqu'en fait, il a voulu créer une sorte de journal un petit peu poétique, et il a écrit des dates, alors qu'on sait que toutes les dates présentes dans les Contemplations sont fausses, erronées, puisque le recueil a été écrit pendant la période d'exil de Victor Hugo dans les années 50, donc du 19e siècle. Mais il a eu cette volonté de construire vraiment un recueil de poèmes très important, très dense, où il y a tout un tas d'images et d'impressions de sa vie. Je me suis dit que ce qui pouvait être intéressant, c'était justement de lire une partie de ce recueil qui est divisé en 6 livres. Et chaque livre a une teinte et représente justement une couleur et une période de sa vie. Et notamment, aujourd'hui, le livre 4. Puisque le livre 4, c'est un livre qu'il écrit, donc il fait figurer après la mort de sa fille. Donc qui est rempli de tout un tas de nostalgie, de présence évidemment de la mort, de la perte, du deuil, et de comment est-ce qu'il va avancer aussi dans l'existence. C'est aussi un livre où il y a certains des poèmes les plus célèbres, dont le fameux Demain dès l'aube à l'heure où blanchit la campagne, ainsi de suite. Et je me suis dit que du coup, le lire en entier, ça permettait de rentrer complètement dans cette couleur très particulière que Hugo a réservé à chacune des parties de ses contemplations. Les Contemplations, Victor Hugo, livre 4e. Aujourd'hui, Pocam. Pure innocence, vertu sainte, ô les deux sommets d'ici-bas, où croissent sans ombre et sans crainte les deux palmes des deux combats. Palme du combat ignorance, palme du combat vérité. L'âme, à travers sa transparence, voit trembler leur double clarté. Innocence, vertu sublime, même pour l'œil mort du méchant. On voit dans l'azur ces deux cimes, l'une au levant, l'autre au couchant. Elles guident la nef qui sombre, l'une est phare et l'autre est flambeau. L'une a le berceau dans son ombre, l'autre en son ombre a le tombeau. C'est sous la terre infortunée que commence obscure à nos yeux la ligne de la destinée. Elle l'achève dans les cieux. Elle montre, malgré les voiles, et l'ombre du fatal milieu, nos âmes touchant les étoiles, et la candeur mêlée au bleu. Elles éclairent les problèmes, elles disent le lendemain, elles sont les blancheurs suprêmes de tout le sombre gouffre humain. L'archange effleure de son aile ce faîte où Jéhovah s'assied, et sur cette neige éternelle on voit l'empreinte d'un seul pied. Cette trace qui nous enseigne, ce pied blanc, ce pied fait de jour, ce pied rose, hélas, car il saigne, ce pied nu, c'est le tien, amour. 15 février 1843, dans l'église. Aime celui qui t'aime et sois heureuse en lui. Adieu, sois son trésor, ô toi qui fus le nôtre. Va, mon enfant béni, d'une famille à l'autre. Emporte le bonheur et laisse-nous l'ennui. Ici l'on te retient, là-bas on te désire. Fille, épouse, ange, enfant, fais ton double devoir. Donne-nous un regret, donne-leur un espoir. Sors avec une larme, entre avec un sourire. 3 ans après. Il est temps que je me repose. Je suis terrassé par le sort. Ne me parlez pas d'autre chose que des ténèbres où l'on dort. Que veut-on que je recommence ? Je ne demande désormais à la création immense qu'un peu de silence et de paix. Pourquoi m'appelez-vous encore ? J'ai fait ma tâche et mon devoir. Qui travaillait avant l'aurore peut s'en aller avant le soir. À 20 ans, deuil et solitude. Mes yeux, baissés vers le gazon, perdirent la douce habitude de voir ma mère à la maison. Elle nous quitta pour la tombe, et vous savez bien qu'aujourd'hui je cherche en cette nuit qui tombe un autre ange qui s'est enfui. Vous savez que je désespère, que ma force en vain se défend, et que je souffre comme père, moi qui souffris tant comme enfant. Mon œuvre n'est pas terminée, dites-vous. Comme Adam banni, je regarde ma destinée et je vois bien que j'ai fini. L'humble enfant que Dieu m'a ravi, rien qu'en m'aimant savait m'aider, c'était le bonheur de ma vie de voir ses yeux me regarder. Si ce Dieu n'a pas voulu clore l'œuvre qu'il me fit commencer, s'il veut que je travaille encore,
Il n'avait qu'à me la laisser. Il n'avait qu'à me laisser vivre avec ma fille à mes côtés, dans cette extase où je m'enivre de mystérieuse clarté. Ces clartés, jour d'une autre sphère, ô Dieu jaloux, tu nous les vends. Pourquoi m'as-tu pris la lumière que j'avais parmi les vivants? As-tu donc pensé, fatal maître, qu'à force de te contempler, je ne voyais plus ce doux être, et qui pouvait bien s'en aller? T'es-tu dit que l'homme, vaine ombre hélas, perd son humanité, à trop voir cette splendeur sombre qu'on appelle la vérité, qu'on peut le frapper sans qu'il souffre, que son cœur est mort dans l'ennui, et qu'à force de voir le gouffre, il n'a plus qu'un abîme en lui, qu'il va stoïque, où tu l'envoies, et que désormais, endurci, n'ayant plus ici-bas de joie, il n'a plus de douleurs aussi? As-tu pensé qu'une âme tendre s'ouvre à toi pour se mieux fermer, et que ceux qui veulent comprendre finissent par ne plus aimer? Ô Dieu, vraiment, as-tu pu croire que je préférais sous les cieux l'effrayant rayon de ta gloire aux douces lueurs de ses yeux? Si j'avais su tes lois moroses, et qu'au même esprit enchanté tu ne donnes point ces deux choses, le bonheur et la vérité, plutôt que de lever tes voiles et de chercher, cœur triste et pur, à te voir au fond des étoiles, ô Dieu sombre d'un monde obscur, j'eusse aimé mieux, loin de ta face, suivre heureux un étroit chemin, et n'être qu'un homme qui passe, tenant son enfant par la main. Maintenant je veux qu'on me laisse, j'ai fini, le sort est vainqueur. Que vient-on rallumer sans cesse dans l'ombre qui m'emplit le cœur? Vous qui me parlez, vous me dites qu'il faut, rappelant ma raison, guider les foules décrépites vers les lueurs de l'horizon, car l'heure où les peuples se lèvent, tout penseur suit un but profond, qu'il se doit à tous ceux qui rêvent, qu'il se doit à tous ceux qui font. Qu'une âme, qu'un feu pur anime, doit hâter avec sa clarté l'épanouissement sublime de la future humanité, qu'il faut prendre part, cœur fidèle, sans redouter les océans, aux fêtes des choses nouvelles, au combat des esprits géants. Vous voyez des pleurs sur ma joue, et vous m'abordez mécontent, comme par le bras on secoue un homme qui dort trop longtemps. Mais songez à ce que vous faites. Hélas, cet ange au front si beau, quand vous m'appelez à vos fêtes, peut-être a froid dans son tombeau. Peut-être livide et pâlie, dit-elle dans son lit étroit, est-ce que mon père m'oublie et n'est plus là que j'ai si froid? Quoi? Lorsqu'à peine je résiste aux choses dont je me souviens, quand je suis brisé là et triste, quand je l'entends qui me dit « Viens ». Quoi? Vous voulez que je souhaite, moi, plié par un coup soudain, la rumeur qui suit le poète, le bruit que fait le paladin? Vous voulez que j'aspire encore au triomphe doux et doré, que j'annonce aux dormeurs l'aurore, que je crie « Allez, espérez ». Vous voulez que dans la mêlée je rentre ardent parmi les forts, les yeux à la voûte étoilée? Oh, l'épaisse herbe où sont les morts. Oh, je fus comme fou dans le premier moment, hélas, et je pleurai 3 jours amèrement. Vous tous à qui Dieu prit votre chère espérance, père, mère, dont l'âme a souffert ma souffrance, tout ce que j'éprouvais, l'avez-vous éprouvé? Je voulais me briser le front sur le pavé, puis je me révoltai, et par moments terribles, je fixai mes regards sur cette chose horrible, et je n'y croyais pas, et je m'écriai non. Est-ce que Dieu permet de ces malheurs sans nom qui font que dans le cœur le désespoir se lève? Il me semblait que tout n'était qu'un affreux rêve, qu'elle ne pouvait pas m'avoir ainsi quitté, que je l'entendais rire en la chambre à côté, que c'était impossible enfin qu'elle fût morte, et que j'allais la voir entrer par cette porte. Oh, que de fois j'ai dit silence, elle a parlé. Tenez, voici le bruit de sa main sur la clé. Attendez, elle vient, laissez-moi que j'écoute, car elle est quelque part dans la maison sans doute. Elle avait pris ce pli dans son âge enfantin de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais, ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour, mon petit père. Prenez ma plume, ouvrez mes livres, s'asseyez sur mon lit, dérangez mes papiers et riez. » Puis soudain s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue, et tout en écrivant parmi mes manuscrits, je rencontrais souvent quelque arabesque folle, et qu'elle avait tracée, et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où je ne sais comment venaient mes plus doux vers.
Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prévers, et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait sur tout, à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver radieux et charmants, passés à raisonner langue, histoire et grammaire. Mes 4 enfants groupés sur mes genoux, leur mère tout près, quelques amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu, et dire qu'elle est morte, hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux, si j'avais en partant vu quelque ombre en ses yeux. Quand nous habitions tous ensemble sur nos collines d'autrefois, où l'eau court, où le buisson tremble dans la maison qui touche au bois, elle avait 10 ans et moi 30. J'étais pour elle l'univers. Oh, comme l'herbe est odorante sous les arbres profonds et verts. Elle faisait mon sort prospère, mon travail léger, mon ciel bleu. Lorsqu'elle me disait « Mon père », tout mon cœur s'écriait « Mon Dieu ». À travers mes songes sans nombre, j'écoutais son parler joyeux, et mon front s'éclairait dans l'ombre à la lumière de ses yeux. Elle avait l'air d'une princesse quand je la tenais par la main. Elle cherchait des fleurs sans cesse et des pauvres dans le chemin. Elle donnait comme on dérobe en se cachant aux yeux de tous. Oh, la belle petite robe qu'elle avait, vous rappelez-vous? Le soir, auprès de ma bougie, elle jasait à petit bruit, tandis qu'à la vitre rougie heurtait la papillon de nuit. Les anges se miraient en elle, que son bonjour était charmant. Le ciel mettait dans sa prunelle ce regard qui jamais ne ment. Oh, je l'avais si jeune encore vu apparaître en mon destin, c'était l'enfant de mon aurore, c'était mon étoile du matin. Quand la lune claire et sereine brillait aux cieux, dans ces beaux mois, comme nous allions dans la plaine, comme nous courions dans les bois, puis vers la lumière isolée, étoilant le logis obscur, nous revenions par la vallée en tournant le coin du vieux mur. Nous revenions, cœur plein de flammes, en parlant des splendeurs du ciel. Je composais cette jeune âme comme l'abeille fait son miel. 12 anges aux candides pensées, elle était gaie en arrivant. Toutes ces choses sont passées comme l'ombre et comme le vent. Elle était pâle et pourtant rose, petite avec de grands cheveux. Elle disait souvent « je n'ose », elle ne disait jamais « je veux ». Le soir, elle prenait ma Bible pour y faire épeler sa sœur, et comme une lampe paisible, elle éclairait ce jeune cœur. Sur le saint livre que j'admire, leurs yeux purs venaient se fixer, livre où l'une apprenait à lire, où l'autre apprenait à penser. Sur l'enfant qui n'eût plus lu seul, elle penchait son front charmant, et l'on aurait dit une aïeule tant elle parlait doucement. Elle lui disait « sois bien sage », sans jamais nommer le démon. Leurs mains erraient de page en page sur Moïse et sur Salomon, sur Cyrus qui vient de la Perse, sur Moloch et Léviathan, sur l'enfer que Jésus traverse, sur l'Éden où rampe Satan. Moi j'écoutais, oh joie immense de voir la sœur près de la sœur, mes yeux s'enivraient en silence de cette ineffable douceur. Et dans la chambre humble et déserte, où nous sentions cachés tous trois, entrés par la fenêtre ouverte, les souffles des nuits et des bois, tandis que dans le texte auguste, leur cœur lisant avec ferveur, puisait le beau, le vrai, le juste, il me semblait à moi, rêveur, entendre chanter des louanges autour de nous, comme au saint lieu, et voir sous les doigts de ces anges tressaillir le livre de Dieu. À qui donc sommes-nous? Qui nous a? Qui nous mène? Vautour fatalité, tiens-tu la race humaine? Oh, par les cieux vermeils! L'âme sans fond tient-elle aux étoiles sans nombre? Chaque rayon d'en haut est-il un fil de l'ombre liant l'homme au soleil? Est-ce qu'en nos esprits que l'ombre a pour repère, nous allons voir rentrer les songes de nos pères? Destin lugubre assaut, ô vivants, serions-nous l'objet d'une dispute? L'un veut-il notre gloire, l'autre notre chute. Combien sont-ils là-haut? Jadis, au fond du ciel, aux yeux du mage sombre, 2 joueurs effrayants apparaissent dans l'ombre. Qui craindre? Qui prier? Les manès frissonnants, les pâles zoroastres, voyaient 2 grandes mains qui déplaçaient les astres sur le noir échiquier. Songe horrible, le bien, le mal, de cette voûte, pendent-ils sur nos fronts? Dieu, tire-moi du doute. Ô sphinx, dis-moi le mot. Cet affreux rêve pèse à nos yeux qui sommeillent.
noirs vivants, heureux ceux qui tout à coup s'éveillent et meurent en sursaut. Ô souvenir, printemps, aurore, doux rayon triste et réchauffant, lorsqu'elle était petite encore, que sa sœur était tout enfant. Connaissez-vous sur la colline qui joint Montlignon à Saint-Leu, une terrasse qui s'incline entre un bois sombre et le ciel bleu? C'est là que nous vivions. Pénètre mon cœur dans ce passé charmant. Je l'entendais sous ma fenêtre jouer le matin doucement. Elle courait dans la rosée sans bruit de peur de m'éveiller. Moi, je n'ouvrais pas ma croisée de peur de la faire envoler. Ses frères riaient, aube pure. Tout chantait sous ses frais berceaux, ma famille avec la nature, mes enfants avec les oiseaux. Je toussais, on devenait brave, elle montait à petits pas et me disait d'un air très grave « J'ai laissé les enfants en bas ». Qu'elle fût bien ou mal coiffée, que mon cœur fût triste ou joyeux, je l'admirais, c'était ma fée et le doux astre de mes yeux. Nous jouions toute la journée, ô jeux charmants, chers entretiens, le soir comme elle était l'aînée, elle me disait « Père, viens, nous allons t'apporter ta chaise, conte-nous une histoire, dis. » Et je voyais rayonner d'aise tous ces regards du paradis. Alors, prodiguant les carnages, j'inventais un conte profond dont je trouvais les personnages parmi les ombres du plafond. Toujours ces 4 douces têtes riaient, comme à cet âge on rit de voir d'affreux géants très bêtes, vaincus par des nains pleins d'esprit. J'étais l'Arioste et l'Homère, d'un poème éclos d'un seul jet. Pendant que je parlais, leur mère les regardait rire et songer. Leur aïeul qui lisait dans l'ombre, sur eux parfois levait les yeux, et moi, par les fenêtres sombres, j'entrevoyais un coin des cieux. Pendant que le marin qui calcule et qui doute demande son chemin aux constellations, pendant que le berger, l'œil plein de vision, cherche au milieu des bois son étoile et sa route, pendant que l'astronome, inondé de rayons, pèse un globe à travers des millions de lieues, moi, je cherche autre chose en ce ciel vaste et pur, mais que ce saphir sombre est un abîme obscur. On ne peut distinguer la nuit les robes bleues des anges frissonnants qui glissent dans l'azur. On vit, on parle, on a le ciel et les nuages sur la tête. On se plaît au livre des vieux sages, on lit Virgile et Dante. On va joyeusement en voiture publique à quelque endroit charmant, en riant aux éclats de l'auberge et du gîte. Le regard d'une femme en passant vous agite, on aime, on est aimé. Bonheur qui manque au roi. On écoute le chant des oiseaux dans les bois, le matin on s'éveille et toute une famille vous embrasse, une mère, une sœur, une fille. On déjeune en lisant son journal. Tout le jour, on mêle à sa pensée espoir, travail, amour. La vie arrive avec ses passions troublées. On jette sa parole aux sombres assemblées. Devant le but qu'on veut et le sort qui vous prend, on se sent faible et fort. On est petit et grand. On est flot dans la foule, âme dans la tempête. Tout vient et passe. On est en deuil, on est en fête. On arrive, on recule, on lutte avec effort. Puis le vaste et profond silence de la mort. À quoi songeaient les 2 cavaliers dans la forêt? La nuit était noire et la forêt très sombre. Hermann à mes côtés me paraissait une ombre. Nos chevaux galopaient à la garde de Dieu. Les nuages du ciel ressemblaient à des marbres. Les étoiles volaient dans les branches des arbres, comme un essaim d'oiseaux de feu. Je suis plein de regrets. Brisé par la souffrance, l'esprit profond d'Hermann est vide d'espérance. Je suis plein de regrets. Ô mes amours, dormez. Or, tout en traversant ces solitudes vertes, Hermann me dit « Je songe aux tombes entr'ouvertes. » Et je lui dis « Je pense aux tombeaux refermés. » Lui regarde en avant, je regarde en arrière. Nos chevaux galopaient à travers la clairière. Le vent nous apportait de lointains angélus. Il dit « Je songe à ceux que l'existence afflige, à ceux qui sont, à ceux qui vivent. » Moi, lui dis-je, je pense à ceux qui ne sont plus. Les fontaines chantaient. Que disaient les fontaines? Les chênes murmuraient. Que murmuraient les chênes? Les buissons chuchotaient comme d'anciens amis. Hermann me dit « Jamais les vivants ne sommeillent. En ce moment, des yeux pleurent, d'autres yeux veillent. » Et je lui dis « Hélas, d'autres sont endormis. » Hermann reprit alors «
Le malheur, c'est la vie, les morts ne souffrent plus, ils sont heureux. J'envie leurs fosses, où l'herbe pousse, où ses feuilles les bois, car la nuit les caresse avec ses douces flammes, car le ciel rayonnant calme toutes les âmes, dans tous les tombeaux à la fois. Et je lui dis, tais-toi, respecte au noir mystère, les morts gisent couchés sous nos pieds dans la terre, les morts, ce sont les cœurs qui t'aimaient autrefois. C'est ton ange expiré, c'est ton père et ta mère. Ne les attristons point par l'ironie amère, comme à travers un rêve ils entendent nos voix. Veni Vidi Vici. J'ai bien assez vécu, puisque dans mes douleurs je marche, sans trouver de bras qui ne me secourent, puisque je ris à peine aux enfants qui m'entourent, puisque je ne suis plus réjoui par les fleurs, puisqu'au printemps, quand Dieu met la nature en fête, j'assiste, esprit sans joie, à ce splendide amour, puisque je suis à l'heure où l'homme fuit le jour, hélas, et sens de tout la tristesse secrète, puisque l'espoir serein dans mon âme est vaincu, puisqu'en cette saison des parfums et des roses, ô ma fille, j'aspire à l'ombre où tu te reposes, puisque mon cœur est mort, j'ai bien assez vécu. Je n'ai pas refusé ma tâche sur la terre, mon sillon le voilà, ma gerbe la voici. J'ai vécu souriant, toujours plus adouci, debout, mais incliné du côté du mystère. J'ai fait ce que j'ai pu, j'ai servi, j'ai veillé, et j'ai vu bien souvent qu'on riait de ma peine. Je me suis étonné d'être un objet de haine, ayant beaucoup souffert et beaucoup travaillé. Dans ce bagne terrestre où ne s'ouvre aucune aile, sans me plaindre, saignant et tombant sur les mains, morne, épuisé, raillé par les forçats humains, j'ai porté mon chaînon de la chaîne éternelle. Maintenant, mon regard ne s'ouvre qu'à demi. Je ne me tourne plus même quand on me nomme. Je suis plein de stupeur et d'ennui quand un homme qui se lève avant l'aube et qui n'a pas dormi. Je ne daigne plus même, en ma sombre paresse, répondre à l'envieux dont la bouche me nuit. Ô Seigneur, ouvrez-moi les portes de la nuit, afin que je m'en aille et que je disparaisse. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur, et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx verts et de bruyères en fleurs. À Villequier. Maintenant que Paris, ses pavés et ses marbres, et sa brume et ses toits sont bien loin de mes yeux, maintenant que je suis sous les branches des arbres, que je puis songer à la beauté des cieux, maintenant que du deuil qui m'a fait l'âme obscure, je sors pâle et vainqueur, et que je sens la paix et la grande nature qui m'entre dans le cœur, maintenant que je puis, assis au bord des ondes, ému par ce superbe et tranquille horizon, examiner en moi les vérités profondes et regarder les fleurs qui sont dans les gazons, maintenant, ô mon Dieu, que j'ai ce calme sombre de pouvoir désormais voir de mes yeux la pierre où je sais que dans l'ombre, elle dort pour jamais. Maintenant qu'attendri par ces divins spectacles, plaines, forêts, rochers, vallons, fleuves argentés, voyant ma petitesse et voyant vos miracles, je reprends ma raison devant l'immensité. Je viens à vous, Seigneur, Père auquel il faut croire, je vous apporte apaisé les morceaux de ce cœur tout plein de votre gloire que vous avez brisé. Je viens à vous, Seigneur, confessant que vous êtes bon, clément, indulgent et doux, ô Dieu vivant. Je conviens que vous seul savez ce que vous faites, et que l'homme n'est rien qu'un jonc qui tremble au vent. Je dis que le tombeau qui sur les morts se ferme ouvre le firmament, et que ce qu'ici-bas nous prenons pour le terme est le commencement. Je conviens à genoux que vous seul, Père auguste, possédez l'infini, le réel, l'absolu. Je conviens qu'il est bon, je conviens qu'il est juste, que mon cœur est saigné puisque Dieu l'a voulu. Je ne résiste plus à tout ce qui m'arrive par votre volonté. L'âme de deuil en deuil, l'homme de rive en rive, roule à l'éternité. Nous ne voyons jamais qu'un seul côté des choses. L'autre plonge en la nuit d'un mystère effrayant. L'homme subit le joug sans connaître les causes. Tout ce qu'il voit est court, inutile et fuyant. Vous faites revenir toujours la solitude autour de tous ses pas.
Vous n'avez pas voulu qu'il eût la certitude ni la joie ici-bas. Dès qu'il possède un bien, le sort le lui retire. Rien ne lui fut donné dans ces rapides jours pour qu'il s'en puisse faire une demeure et dire « c'est ici ma maison, mon champ et mes amours ». Il doit avoir peu de temps, tout ce que ses yeux voient. Il vieillit sans soutien. Puisque ces choses sont, c'est qu'il faut qu'elles soient, j'en conviens, j'en conviens. Le monde est sombre, ô Dieu, l'immuable harmonie se compose des pleurs aussi bien que des chants. L'homme n'est qu'un atome en cette ombre infinie, nuit où montent les bons, où tombent les méchants. Je sais que vous avez bien autre chose à faire que de nous plaindre tous et qu'un enfant qui meurt, désespoir de sa mère, ne vous fait rien à vous. Je sais que le fruit tombe au vent qui le secoue, que l'oiseau perd sa plume et la fleur son parfum, que la création est une grande roue qui ne peut se mouvoir sans écraser quelqu'un. Les mois, les jours, les flots des mers, les yeux qui pleurent, passent sous le ciel bleu. Il faut que l'herbe pousse et que les enfants meurent. Je le sais, ô mon Dieu. Dans vos cieux, au-delà de la sphère des nus, au fond de cet azur immobile et dormant, peut-être faites-vous des choses inconnues où la douleur de l'homme entre comme élément. Peut-être est-il utile à vos desseins sans nombre que des êtres charmants s'en aillent, emportés par le tourbillon sombre des noirs événements. Nos destins ténébreux vont sous des lois immenses que rien ne déconcerte et que rien n'attendrit. Vous ne pouvez avoir de subite clémence qui dérange le monde, ô Dieu, tranquille esprit. Je vous supplie, ô Dieu, de regarder mon âme et de considérer qu'humble comme un enfant et doux comme une femme, je viens vous adorer. Considérez encore que j'avais dès l'aurore travaillé, combattu, pensé, marché, lutté, expliquant la nature à l'homme qui l'ignore, éclairant toutes choses avec votre clarté, que j'avais, affrontant la haine et la colère, fait ma tâche ici-bas, que je ne pouvais pas m'attendre à ce salaire, que je ne pouvais pas prévoir que vous aussi, sur ma tête qui ploie, vous appesantiriez votre bras triomphant, et que vous qui voyez comme j'ai peur de joie, vous me reprendriez si vite, mon enfant. Qu'une âme ainsi frappée à se plaindre est sujette, que j'ai pu blasphémer, et vous jeter mes cris comme un enfant qui jette une pierre à la mer. Considérez qu'on doute, ô mon Dieu, qu'on souffre, que l'œil qui pleure trop finit par s'aveugler, qu'un être que son deuil plonge au plus noir du gouffre, quand il ne vous voit plus, ne peut vous contempler. Et qu'il ne se peut pas que l'homme, lorsqu'il sombre dans les afflictions, ait présente à l'esprit la sérénité sombre des constellations. Aujourd'hui, moi qui fus faible comme une mer, je me courbe à vos pieds devant vos cieux ouverts, je me sens éclairé dans ma douleur amère par un meilleur regard jeté sur l'univers. Seigneur, je reconnais que l'homme est en délire, s'il ose murmurer, je cesse d'accuser, je cesse de maudire, mais laissez-moi pleurer. Hélas, laissez les pleurs couler de ma paupière, puisque vous avez fait les hommes pour cela. Laissez-moi me pencher sur cette froide pierre et dire à mon enfant « Sens-tu que je suis là ?» Laissez-moi lui parler, incliné sur ses restes le soir quand tout se tait, comme si dans sa nuit rouvrant ses yeux célestes, ce ange m'écoutait. Hélas, vers le passé tournant un œil d'envie, sans que rien ici-bas puisse m'en consoler, je regarde toujours ce moment de ma vie où je l'ai vu ouvrir son aile et s'envoler. Je verrai cet instant jusqu'à ce que je meure, l'instant pleurs superflu, où je criais, l'enfant que j'avais tout à l'heure, quoi donc, je ne l'ai plus. Ne vous irritez pas que je sois de la sorte, ô mon Dieu, cette plaie a si longtemps saigné. L'angoisse dans mon âme est toujours la plus forte et mon cœur est soumis, mais n'est pas résigné. Ne vous irritez pas, front que le deuil réclame, mortels sujets aux pleurs, inausés, malaisés de retirer notre âme de ces grandes douleurs. Voyez-vous, nos enfants nous sont bien nécessaires, Seigneur, quand on a vu dans sa vie un matin au milieu des ennuis, des peines, des misères et de l'ombre que fait sur nous notre destin, apparaître un enfant, tête chère et sacrée, petit être joyeux, si beau qu'on a cru voir s'ouvrir à son entrée une porte des cieux, quand on a vu 16 ans de cet autre soi-même croître la grâce aimable et la douce raison, lorsqu'on a reconnu que cet enfant qu'on aime fait le jour dans notre âme et dans notre maison, que c'est la seule joie ici-bas qui persiste, de tout ce qu'on rêva, considérer que c'est une chose bien triste de le voir qui s'en va. Mort.
Je vis cette faucheuse. Elle était dans son champ, elle allait à grands pas moissonnant et fauchant, noir squelette, laissant passer le crépuscule. Dans l'ombre où l'on dirait que tout tremble et recule, l'homme suivait des yeux les lueurs de la faux. Et les triomphateurs sous les arcs triomphaux tombaient. Elle changeait en désert Babylone, le trône en échafaud et l'échafaud en trône, les roses en fumier, les enfants en oiseaux, l'or en cendres et les yeux des mères en ruisseaux. Et les femmes criaient « Rends-nous ce petit être, pour le faire mourir, pourquoi l'avoir fait naître ?» Ce n'était qu'un sanglot sur terre, en haut, en bas. Des mains aux doigts osseux sortaient des noirs grabats. Un vent froid bruissait dans les linceuls sans nombre. Les peuples éperdus semblaient sous la fosse sombre, un troupeau frissonnant qui dans l'ombre s'enfuit. Tout était sous ses pieds, deuil, épouvante et nuit. Derrière elle, le front baigné de douces flammes, un ange souriant portait la gerbe d'âme. Charles Vacquerie. Il ne sera pas dit que ce jeune homme au deuil. Ce sera de ses mains ouvertes l'affreux cercueil où séjourne l'ombre abhorrée. Hélas, et qu'il aura lui-même dans la mort de ses jours généreux encore plein jusqu'au bord, renversé la coupe dorée, et que sa mère, pâle et perdant la raison, aura vu rapporter au seuil de sa maison, sous un suaire, aux plis funèbres, ce fils naguère encore pareil au jour qui naît, maintenant blême et froid, tel que la mort venait de le faire pour les ténèbres. Il ne sera pas dit qu'il sera mort ainsi, qu'il aura, cœur profond et par l'amour saisi, donné sa vie à ma colombe, et qu'il l'aura suivi au lieu morne et voilé, sans que la voix du Père à genoux ait parlé à cette âme dans cette tombe. En présence de tant d'amour et de vertu, il ne sera pas dit que je me serais tu, moi qu'attendent les mots sans nombre, que je n'aurais point mis sur sa bière un flambeau, et que je n'aurais pas devant son noir tombeau fait s'asseoir une strophe sombre. N'ayant pu la sauver, il a voulu mourir. Sois béni, toi qui jeûnes, à l'âge où vient s'ouvrir l'espérance joyeuse encore, pouvant rester survivre, épuiser tes printemps, ayant devant les yeux l'azur de tes 20 ans et le sourire de l'aurore, à tout ce que promet la jeunesse, au plaisir, aux nouvelles amours, aux oublieux désirs, par qui toute peine est bannie, à l'avenir, trésor des jours à peine éclos, à la vie, au soleil, préféra sous les flots l'étreinte de cette agonie. Oh, quelle sombre joie cet être charmant de se voir embrassé au suprême moment par ton doux désespoir fidèle. La pauvre âme a souri dans l'angoisse en sentant à travers l'eau sinistre et l'effroyable instant que tu t'en venais avec elle. Leurs âmes se parlaient sous les vagues rumeurs. « Que fais-tu » disait-elle, et lui disait « Tu meurs, il faut bien aussi que je meure. » Et les bras enlacés du couple frissonnant, ils se sont en allés dans l'ombre, et maintenant on entend le fleuve qui pleure. Puisque tu fus si grand, puisque tu fus si doux, que de voir mourir jeune homme, amant, époux, qu'à jamais l'aube en ta nuit brille, et à jamais sur toi l'ombre de Dieu penchée, sois béni sous la pierre où te voilà couché, dors mon fils auprès de ma fille. Sois béni, que la brise et que l'oiseau des bois, passant mystérieux, de leur plus douce voix te parlent dans ta maison sombre. Que la source te pleure avec sa goutte d'eau, que le frais liseron se glisse en ton tombeau comme une caresse de l'ombre. Oh, si molle et sortir avec l'ange qui sort, suivre ce qu'on aima dans l'horreur de la mort, dans le sépulcre où sur les clés donner ses jours, son sang et ses illusions. Jésus baise en pleurant ses saintes actions, avec les lèvres de ses plaies. Rien n'égale ici-bas, rien n'attend sous les cieux ce héros doucement saignants et radieux, amour qui n'ont que toi pour règle. Le génie à l'œil fixe, au vaste élan vainqueur, lui-même est dépassé par ses essors du cœur. L'ange vole plus haut que l'aigle. Dors, ô mes douloureux et sombres bien-aimés, dormez le chaste hymen du sépulcre. Dormez, dormez au bruit du flot qui gronde, tandis que l'homme souffre et que le vent lointain chasse les noirs vivants à travers le destin et les marins à travers l'onde. Ou plutôt, car la mort n'est pas un lourd sommeil, envolez-vous tous deux dans l'abîme vermeil, dans les profonds gouffres de joie, où juste qui meurt semble un soleil levant, où la morte au front pâle est comme un lys vivant, où l'ange frissonnant flamboie. Fuyez mes doux oiseaux, évadez-vous tous deux, loin de notre nuit froide et loin du mal hideux, franchissez les terres d'un coup d'aile.
Volez loin de ce monde, âpre hiver sans clarté, vers cette radieuse et bleue éternité dont l'âme humaine est l'hirondelle. Ô chers êtres absents, on ne vous verra plus marcher au vert penchant des coteaux chevelus, disant tout bas de douces choses. Dans le mois des chansons, des nids et des lilas, vous n'irez plus semant des sourires, hélas, vous n'irez plus cueillant des roses. On ne vous verra plus dans ces sentiers joyeux errer, et comme si vous évitiez les yeux de l'horizon vaste et superbe, chercher l'obscur asile et le taillis profond où passent des rayons qui tremblent et qui font des taches de soleil sur l'herbe. Villequier, Caudebec et tous ces frais vallons ne vous entendre plus vous écrier « Allons, le vent est bon, la Seine est belle », comme ces lieux charmants vont être pleins d'ennui. Les hardis goélands ne diront plus c'est lui, les fleurs ne diront plus c'est elle. Dieu qui ferme la vie et rouvre l'idéal, fait flotter à jamais votre lit nuptial, sous le grand dôme au clair pilastre. Et vous prenant la terre, il vous prie les douleurs. Ce père souriant, pour les champs pleins de fleurs, vous donne les cieux remplis d'astres. Allez des esprits purs accroître la tribu. De cette coupe amère, où vous n'avez pas bu. Hélas, nous viderons le reste. Pendant que nous pleurons de sanglots abreuvés, vous, heureux, enivrés de vous-même, vivez dans l'éblouissement céleste. Vivez, aimez, ayez les bonheurs infinis. Oh, les anges pensifs, bénissants et bénis, savent seuls sous les sacrés voiles ce qu'il entre d'extase et d'ombre et de ciel bleu dans l'éternel baiser des deux âmes de Dieu. Tout à coup, change en deux étoiles. Et voilà le dernier poème qui achève donc le livre 4 des Contemplations de Victor Hugo, dernier poème consacré au gendre donc, de Victor Hugo, qui effectivement est mort avec Léopoldine, donc la fille d'Hugo. Ils se sont noyés tous les deux. C'est assez terrible, hein, mais c'est effectivement ce qui s'est produit. Alors le livre 4 était destiné à Léopoldine, à la fille que Hugo a perdue. J'espère que ça vous a plu, intéressé, que ça vous a même donné envie peut-être d'en lire un peu plus de ses contemplations et voire même de la poésie de Victor Hugo. Vous pouvez réécouter évidemment le podcast sur notre chaîne Les Dessous des bibliothécaires. Merci de nous suivre, de commenter, de partager également nos publications. Je vous dis à la semaine prochaine, 19 h, jeudi soir, pour évidemment une vidéo sur notre chaîne. À bientôt!